Накь 25 лагьай декабрдиз йикъан кьвед лагьай паюна муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов, райондин собранидин председатель Штибег Мегьамедханов ва Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат, академик Гьамидуллагь Мегьамедов Агъа СтӀалрин хуьруьн юкьван школадиз мугьман хьана. Чаз малум тирвал, Агъа СтӀалрин хуьруьн школа республикадин кьилин 100 школа туькӀуьр хъувунин программадик ква. Хайи райондин школаяр туькӀуьр хъувуник чи райондин агьваллу векилрини чпин пай кутазва. Кьилди къачуртӀа, Агъа СтӀалрин школадин ремонтрин кӀвалахар тамамаруник машгьур ватанэгьли Мамед Аббасован пайни ква. Йикъан таниш хьунрин ва ахтармишунрин гьерекатрик кваз муниципальный райондин кьил ва Халкьдин Собранидин депутат школада цӀийиз дакӀарар, ракӀарар дегишар хъувунвай чкайра, школадин теплицада ва тарсар фирзавай классра хьана.